Tere hommikut! Tanklamehed on seal. Laudiks. Buss saab süüa, mehed saavad süüa, on varahommik, reede hommik, lähme Elvlastele külla. Tavalised protseduurid, bussile kütust, endale kakaod, teed, teised võtavad kohvi, hommikused pirukad ja hakkab see seiklus jälle pihta. Kas menüü on sama? Jees. Menüü on täpselt sama. Kas on jälle sooja? Kas on jälle sooja? Mis see hitt-toode on? Rasvas, pane mitu, 2-3. Rasvas praetud lihapiruks, küpsetatud. Ja niimoodi paksuks minnakse. Taugapõlsis käisime, siis saime soojasid hommikul. Nüüd võime liiga varem. Kuule, nüüd praegu õiged on. Me oleme saabunud Kulbilohtu. Boks on püsti, vana hea koht. Mida? Lohus oled jälle? Lohus oleme. Täna on päike paistab, ilus ilm. Homme lubas lohu täis kasta, et siis saame Aeruda kaasada? Paneme aerud külge ja mingid need, vaata laevadel pannakse see, vaata, et kui ta vastu kaid läheb, mis need on, need aitavad ujuda. Poid külge ja siis lähme ujume. No vaatame, mis siin saama hakkab. Martini päev on täna reedene päev, praegu on nad koosolekul, neid on tervelt 42 semipro sõitjat. See on Nets, Baltic, Eesti etapp, Läti etapp. Nii et väga palju sõitjaid ja ega proos on ka üle 30 minu arust neid kokku meid. Ja lisaks on veel pühapäeval street ka, neid on ka omaette mingi 40, nii et päris suur võistlus siin Eesti kohta, 3 päeva. Puhast drifti ja hip-hopi on seal teisel pool linna või? Me käime poes, ostame hädavajalikke tarvikuid, bussil on nina lahti seal, bussil on nohu või, rohelist tatti tuleb pesta. Jahutusvedeliku, mingi lamber oli katki mädanenud lihtsalt, vedas, easy fix. Ja siis homme vaatame, kuidas see nunnukas vastu peab, et ma lõin ta ilusti läikima vahaga, et kui ta ei sõida, siis ta on niisama ilus. Pole vaja jõuda homme veel, täna huvitatud. Ma teen ka võib-olla miinimumprogramm 2 ringi soojaks, 1 kvaliring 90 punkti ja siis võistlema või. Sellepärast ega me ei tea, kuidas see mootor ennast üleval peab, aga see ajutine lahendus ja mingitest imelikest juppidest kokku pandud mootor on alati kõige parem. Ja nüüd enam varu ei ole. Ainult 1 plokk on ja plokikaaned. Väntasid ei ole, kepse ei ole, aga ühed kolvid on ka. Kui nüüd midagi läheb, siis on piip ja prillid, see on läbi kõik hooaeg. Seda kuradi ootorit enam taastama ei hakka, siis on vaja uut. Ütle välja ka. Ma tean, ma vaatasin seda Vindel Diesel või kes see on see? Diesel Diesel. Ta lasi selle auto Shredderist läbi vaata ja siis pani purkide sisse need jupid ja müüs neid. Teeme selle VQ35DE mootori tükkidega samamoodi. Paneme purkide sisse, te saate ära osta need purgid ja siis mina saan osta endale õige driftimootori. M50. Ma ei ütle, mis see on. Õige driftimootor. I so spicy. Siinkohal lõpetame ja lähme vaatame trenne. Jau! Kus lähed? Kus lähed? Sõitma. Teeme see esimesed trenniringid ära, või tähendab, siin ainult trenniringi saabki loetud arv ja on trenn läbi 45 minutit. 5 ringi. No pressure, siis Streetmastersi auto on, vaata, et ilusti sõidad. Ai, teeme ära. Jäite suitsu sisse, jah? Võt, nii võib juhtuda vahepeal ka päriselus ja näiteks kui internetis surfata, et turvaliselt surfata ja mitte kahtlastes kohtades käia ja ära eksida, siis tuleb hoolitseda ka interneti nii-öelda turvalisuse eest ja selle jaoks on VPN ehk Virtual Private Network ja seda pakub Surfshark.
me oleme korduvalt rääkinud selle erinevatest võimalustest ja tahtsingi teile meelde tuletada, et kasutage ikkagi, kui te käite avalikes wifides või logite ennast sisse telefoniga või läpaka taga või tahvelarvutiga kuhugi võõrasse, näiteks internetivõrku, siis pahalased võivad tulla teie masinasse sisse ja varastada sealt teie jaoks tähtsaid andmeid, pilte või mis iganes datat teil parasjagu seal on. Ja kõike seda infot leiab kõige paremini kodulehe pealt, Surfsharki lingid leiab kõik video alt, vaadake järgi, milliseid võimalusi ta pakub ja mis valdkonnas ta teile kõige paremini sobib. Et me oleme erinevatest asjadest rääkinud, aga kõige lihtsam on tutvuda valikuga kodulehe pealt. Ja otse loomulikult kasutage Vampire sooduskoodi või neid samu linke, mis siin all on ja saate selle paketi endale natukenegi soodsamalt. Nii et head surfamist! Tarmo oli ka mu kõrval. Ütles, et see viimane oligi, sul oli hästi palju korrektuure. Esimeses kurvis ma arvasingi, et midagi oli pahast. Laiaks läks, jah? Aga siis sa tulid alla, enne nina tulid niimoodi viskasid nurga peale ja siis sa keerad järsku veel. Sa tegid mingid nagu lisakorrektuure. Ja siis see kast vaata, mis sa ütlesid, et see bla bla bla. Liiga suure nurgaga läksin ninast läbi. Seal oli, noh just, et seal oligi niimoodi, et sa tulid ja siis sa tegid veel seda vaata. Ma ütlen, et ma ei kontrolli seda, kuidas siin üles lipib. Põhimõtteliselt. Jaa, okei. Mitu punkti paned? Ei tea, 80 pluss esimene ring. Teine ring 90 pluss. No selge, vaatame siis. Martin Ojaste oma esimesele läbimisele Nissan 370Z. Auto, millega möödunud nädalavahetusel sõitis Riias Driftmastersil Karel Piiroja. Et tegemist justkui läks siduriga sisse, enne seda sõitis liiga aeglasti. Ehk siis, et ühtlast hoogu on vaja 52 punkti. Kõiditi 7, kui mitmed 9. Angle 20, joon 16 punkti. Ma ei tea, pika jutu nad rääkisid selle kohta, et sa sisenesid niimoodi, et sa läksid liiga aeglase hooga ja siis tegid klatškit ja läksid nagu siduriga sisse, vaata, nad tahavad, et sa saaksid hoo parem kätte justkui. Et see neile ei meeldinud. Aga ma ei tea jah, kus see joonepunktid jäid, need on täitsa puudu. Ja ma ei ütleks, et nii palju correction'id ka nüüd oli, et selle pealt maha võtta. Kõik, kes lähevad käsipiduriga sisse, saavad rohkem punkte. Ehk siis, et ma ei tea, siis tuleb hoog üles saada ja käsikaga minna kas või. Ma ei kujuta ette, sest see neile ei meeldi igatahes. Ei jätki 80. Neile see sisenemine ei meeldinud üldse. Ma teen kässeriga.
natukene eelmise aasta tulemusi järgi. Ahti Kurm, teine läbimine oli tal 75,5 punkti, mis tähendab seda, et korralikult ka oma tulemust parandas, küll aga tõesti vahepeal on rajale jõudnud Martin Ojaste, Nissan 370 Z. Eelmises runnis sai Ojaste 52 punkti. Tid on saabumas Martin Ojaste, Commit 9, Fluid 8, Angle 23 ja laini eest 26 punkti, mis tähendab seda, et Martin Ojaste parandas oma tulemust, teine run 66 punkti. Ma ei tea, ma sõitsin omast arust kõik kastid läbi. Jah, oleks pidanud kiiremini natuke gaasile minema initiationis, aga kuidas ma joone eest kaotan nii palju? Ja ma ei tea. Tarmo on nagunii laini osas, ta on nagu range ka, see on okei, peabki olema range, aga ma ei näinud ühtegi joone nagu suurt probleemi peale selle, et sa lisasid nurka või sul oli wobble enne ninasse tulemist. Ma praegu räägin ka, vaata, kui ma vaatan ise 7 korda videot järgi, siis mul jutt võib tegelikult muutuda ka. Mina seest ütlen ka, et ma sõitsin kõik gripid läbi. Ja joon oli nagu selline, nagu räägiti koosolekul, see lisawobble oli ninasse tulles, sellest peab maha võtma pigem ängli kohtunud. Et ma ei tea, ma ei oska midagi öelda. Mul on tutvusi, me räägime Tarmoga. Ma tahaks nagu harida, et ennast siis, et äkki ma ei lähe siis ikkagi ära, tulen tagasi. Näiteks teistel võistlustel ei ole tähele pannud sihukest asja, vaata, et kui sa sõidad kastid läbi, kohtunik ütleb sul konkreetselt nagu mitu punkti, mitu kast on ja siis tal on mingi väike ports on nagu mingi muud asjad. Ei no joonte kastide vahel sa pead ka sõitma joont, aga sa ei teinud midagi muud moodi kui treenides ma sain tagasisidet, et kastide vahel ei tohi neid nurga bobleid teha nii palju. Võib kuuta seda. Martiks on siin mõjus, aga eks tal ka ma ei suutnud loomata. Väike cheat koodud. Spottis vahepeal. Üks pudel. Nüüd Vitamin Velli väljakutse mäng. Meil on siin Grete Paia prillid, mis on saadetud. Nendega on, ma pärast näitan teile seda Tunnel Visionit. Ja kui saab visata rõnga ümber pudeli, saab võita endale joogi päriseks endale ära juua. Seda pihta ei saanud. Patsu võib teha. Ma võtsin lihtsalt seda. No ütle midagi. Autodealer.ee-s müügis uus kärepill. No ei saanud ruudist võitu, aga seekord vähemalt oli omt ja mul see teine ring ninasse minnes ikkagi ei püüdnud kinnirooli või nagu ei jõudnud teha asja. Ja sealt läks nagu paigast ära ja viimane kurv oleks off-tracki kütnud juba. See oli päris julm isegi ja ta oleks mulle tuppa tulnud ja ta ise ütles ka, et ta arvas, et mina võidan tegelikult. Nojah.
esimese sõiduga ära ei vormistanud, siis teisega keerasin pekki põhimõtteliselt ise. Et sain juba Chase'is nagu päris hea proximity, ma arvan. Tegelikult saaks veel, on ju. Aga ei tea, hea sõitja on, pole midagi öelda. The next day. No nii, päev 2 on käes, pro-päev ja nagu näete, ilm on pro-klassi meestele vastav. Vihmane, ei pea kiiresti sõitma, saab rehve säästa. No see lootus on ja äkki säästab automootorid ka. Nii et me ei tea, tegelikult vist ilmateade näitab, et õhtupoole justkui kuivaks ära. Et trennid saab vihmas, kvali on mingi poolmärg ja tandemid on siis kuivas. Vaatame, kas ilmaennustus peab paika ja kas nii läheb. Et Kairo käest oleks pidanud täpsemalt küsima, et meil oma tiimi ilmameest ei ole nagu Vertsus, vaata. No more, Mr. Driftmasters Karel Piire ja nüüd on Estonian Karel Piire. Mis sellega teeme? Las ta läheb tuulde ja lendu. Kas ta lendab tulevikku või minevikku? Tanel kleebib selle ka üle. Ma vist pean ära võtma, sest see on laiem. No härra, pro-meister. Kuidas läheb? Kuidas tunned? Kuidas rada tundub? Samad nagu eelmisest aastast. Mitu ringi trenni saad teha? Ma arvan 2. Väga hea. Me vaatasime natuke raja ääres. 3 võib-olla, jah. Raja ääres vaatasime, siis pro-klass ikkagi on nagu alguses hädas selle rajaga. Semi-pro rehv on nii palju kergem, et nemad saavad suht kohe paika. Aga pro-klassi meestel ikkagi on seal vingerdamist. Nii et Karel läheb näitab muidugi ära, kuidas see käib. Tanel, sa ei pea üldse rajada minema põhimõtteliselt. Davai, ma jään siia. ühe ringi sain täis märjaga siis, et ootamatult hakkas vihma sadama, oli kuiv, tõmbas saju peale ja juba teine ring 10-15 minutit hiljem oli täitsa kuiv, no okei, paar laik oli raja peal, et sai kuivaga sõita, aga auto natuke ikkagi jonnib ühelt poolt, paremalt poolt nagu kõik silindrid jätaks vahele ja ei taha keerata nukvõlli. Me leidsime nagu mingid paar viga ka siit, et nukaanduris oli õli, kas see oli peale remonti jäänud või see oli värske õli sinna tekkinud, ma ei teagi. Ja siis ma vaatan, et trenn vist lükkub edasi, keegi on katuse peal viimases kurvis.
et see rada ei andesta ka selles mõttes, et see on karm. Kiirused on aetud pro-klassis ikka haigelt kiireks, hirmud. Aga noh, Martin suhtleb siin Villeriga, vaatame, et kas need kontrollid, cam-kontrollid teevad siin mingit pulli või mingisugune värk on siin. Ja varsti saame minna siis teise trenni ja tundub, et vihmast ikkagi ei ole haisu, et pigem on siin väga-väga kõva tuul, niimoodi, et väga paljudel telgid lendavad juba siin. Oh, joo. What's the problems? Oota, kus see jäi nüüd? Ühe ringi tegin jälle, jah? No põhjagaasiga peab sõitma esiteks nende, et nüüd solenoidi pistikud on lahti, ja õlisurvet on liiga palju nagu. Solenoidid, solenoidid, mis keeravad hukka, oleks nagu kogu aeg aktiveeritud. Ei tea, miks see põhjus nüüd peale remonti on. Ja õlisurve on nagu vanadest aegadest nagu kõvasti parem kui eelmine kord. Kuigi me ei teinud nagu mingit mässi muudatusi, aga mõned väiksed. Nüüd on see, et karteri tuulutus viskab õli ikkagi liiga välja, liiga palju. Ma sõidan põhjagaasiga ühe ringi ära, liiter õli on catch-cat on täis. See on kõik sealt välja tulnud. Et see ei ole nagu normaalne. Võib-olla see karteri tuulutuse lahendus 124.12 ei ole ka hea. Me teeme siin mingi ajutise lahenduse, vaatame, kas saame vana tagasi panna ja siis muuta. Või siis mootor on lihtsalt nii hõre, et see surve on karterist nagu erakordselt suurem kui enne remonti. Kuigi ei tohiks, sellepärast polvid on samad küll. Eks pali saab ikka ära sõita ja vaatame edasi. Et no see ülekandega on ka, et võiks kolmanda käigu võiks 3-5 olla. Aga võib-olla saaks ühe trenni ringi proovida neljandaga sõita, mis siis teeb? Tundub muidu rada, kuidas sõidab? No sõidab, aga nagu ei sõida ka, igalt poolt teeb puudu, rattakiirust teeb puudu. Rattakiirust on näha, et on nii piirajas, ma ise ka vaatasin. Mina arvasin, et ta sõidab neljandaga. Ma ei tea, miks, kuidas meil nagu rääkida. No eks esimene ring läheb proovid kolmandaga. Aga no tehnilisi on ka nii palju, vaata, see on väga enesekindel. Seal peaks võib-olla mäe otsas kolmanda peale lööma. Võib-olla, jah. No siis tuleb proovida, aga trenniringide arv on nii loetud, et ega... Ma ei tea, kas me nüüd jõuame trenni või jõuame, järgmine sõitud pali, vaata, kui me ei saa enne proovida, siis see on nagu väga keeruline. Ei ole lihtne see elu siin. Päris struggle on see weekend olnud. One eternity later. No aeg on suunduda kvalifikatsiooni. 3 ringi trennimees läheb kvali tegema. Sa küsid mu käest eile, palju punkte tuleb? Ma küsin sinu käest. 100. 100. No. Mõni punkt ikka tuleb. Mõned tulevad. Ma loodame, et auto töötab ja vähemalt tehnika peab. Eks see rada ilmselt tegelikult on sul käpas. Yes. Ai. Kindlasti teeb koolisid vaja. Noh, tuleb küll. Päris ägeda sisenemised tegid. Kus selle välja leidsid? Jaa, ikka proovid. Siuke manši või mis iganes asi see oli. Aga ei, kõik oli äge ju. Ainult see Maci üles tulek.
kui selle ära parandad, siis on juba... Niuke mäkke. Palju meil umbes aega on? No 3. sabasse tulek. No ma ei tea, kas sa mõtled piinata, see ikka loobib nii palju õli välja. Ikka, jah. Võib-olla pole mõtet seda teist sõitu tehagi. Huvitav. Ei no ma panin numbrite järgi autot paika, aga siis öeldi, et teised ei sõida numbrite järgi. Ja ma mõtlesin, et oleme hiljaks jäämas, aga siin on veel mingid autod, mis ei ole esimest ringi sõitnud. Lühikäigul on isegi tuul nii suur. Lühikäigul on tuul juba nii kõva. Siit tuleb, siit tuleb punkte. Väga kaunis. Öelge seda nüüd kõik, väga 24 punkti stiili eest, nagu 2 rohkem kui esimest sõidus. Ja kokku siis 81 punkti. Karel Piiroja, 81 points. Ja tubli varandus siit tuleb, tõesti publik aplaus. Väljas käib. Well done! Well done! Ilus oli vaadata. See oli juba ka kuradi Pro-klassi auto poovi. Pro-klassi auto teeb viimaseid hingetõmbeid siin, näed, vaata, kuidas suitseb. See on kolvirõngastega mingi häda ikkagi, et ta on nagu tuulohve. Ma ei tea, mis nende rõngaste vahedega juhtus peale remonti, ma ei tea. Lihtsalt liiga palju viskab välja, nii et 2 sõitu järjest ei saa sõita ju, kui kätškän täis saab, päris keeruline. Üks teooria selle õlivärgiga on see, et võib-olla kui ma paigaldasin kolbe, ma olen teinud ühele rõngale haiget või midagi. Kas ta on tagurpidi läinud või midagi paigast või... Igal ühe silindriga võib see ainult olla. Seda ei saa muud moodi teada, kui uuesti plokikaaned maha ja kõik kepsud kollid välja ja siis peab inspekteerima, kas leiab üldse midagi. Elame võib-olla tänase võistluse midagi üle ära ja vaatame, mis tulevik toob. Few moments later. Ilmselgelt ei olnud ja väga selgelt siin nõukozooni sisse läks. Ja 2-0 Malkauskases mõlemas sõidad. Lätud siis korraks niiskeks. Aga nüüd on siis see olukord. Viimapoiss teeb nalja jälle. Kas nüüd tahtsid viima või ei tahtnud? Pigem oleks võinud juba ilma olla. Aga nüüd aga tegelikult see pilt tundub, et läheb mööda vähemalt kui te vaatate, et ainult üks auto sõidab. Loodame, et läheb üle, et mõned sõidud on veel teha enne Kareli sõitu. Piiroja teine sõit. Now it's time to go and Birger Kiivet really has to give it up. As far as Piiroja was quite good. He was really close to expect now. Tundub, et Karel
üsna niisugune kokkuhoidev ja selles suhtes ei olda kiksid ka teisi aitama. Siit paarist edasi Birger Kiirelt. Kuiv on, ei olegi kõik paar täis. Jumala hea katskandi. Ei, see on katskandi. Mis sa mõtlesid üle vähe? Miks sa ootad seisma, ma varsti kokku ka noh. Võib-olla ongi hea, et rohkem sõita ei saa, et jääb rohkem tervemaid tükke mootorist. Ta ütles, üks silinder kadus midagi ära või küünale, ta ei julge ka edasi sõita niimoodi. Ma saan aru, et meil kadus ära. Meie nädalavahetus väga motiveeriv tiimile kindlasti, 2 top 32. Elu on selline, ega kogu aeg ongi raske võita, ega ei ole olnud lihtne nädalavahetus, suur kummardus Banderasele, Karlile ja Magnusele, kõigile, kes on viitsinud siin võimatutest lahendustest ikkagi mingid võimalikud asjad leida niimoodi, et vaadake, palju see tuli on läbi lastud, pärast nad näitavad catch-canist. Et aitäh Ulfile ja Uspartsile ka, et me oleme teinud peale iga 6 sõiduga või 8 sõiduga saab õlivahetuse juba, nii palju õli tuleb välja vaata, valad peale kogu aeg puhast. Et ütleme niimoodi, et kui auto ei ole ikka tipp-tapp korras, siis mentaalselt on raske sõita ja tegelikult enesekindlust ei ole. Näha oli, et ei tulnud üles sealt. No ei tulnud. Seal üleval ikkagi gripi oli. Gripi oli esimene ring ja teine ring oli libe. Teine ring oli niimoodi, et Birger ikkagi tegi mul kiirendamisel ära, ma pidin 4. käigus seal saama ja ta ei tulnud üles. Ja siis, kui tuli, siis ta oli juba läinud. Ega ta Eesti meistrivõistluse punktiarvestuse hea ei ole, eks ma vaatan, mis see lõppseis jääb, mida siin konkurendid teevad, aga sarja liider Strelkov võttis Double Zerod, mis kindlasti nagu on meile abiks, aga talle suureks kahjuks. No see on ikkagi kõige hullem variant ripis. 0 punkti. Ja ütleme, et see minu top 32 ka hea ei ole, Birger oleks nüüd ikkagi ära võtma ja 56 punkti oleks palju ägedam olnud. Aga kui Merilo ja Siim Oskar ka mingisuguseid hulle tegusid ei tee, siis võib-olla keegi eest ära ei lähe. Siimul on raam pooleks või? Sillad ala keevitavad. Ja Michael läheb kohe Meriloga sõitma. Michael võiks Merilo ära võtta siis. Michael, you can do it! Snislit ei osta sulle enam, kui ära ei tee. Vaata palju siis sealt karteri tulutust õli on lastud. Selle saab selle Audi Mannerkissele panna. Meil on 6 liitrit vähemalt. Kuule, aga ei oskagi midagi öelda, et analüüs on see, et engine ilmselt very bad, something went wrong with the assembly. Ehk paigaldumise käigus on mingi Karel ise enamuse pani kõik, et mingisugune viga siis on minu poolt ilmselt, et enne ta ju töötas. Või kas saale viga sai põhjustada ühele silindrile midagi sellist, mida me ei näinud? Ei tohiks. Ei tohiks tegelikult. Kui kolb saab ülemise kaanega kokku. No jaa, et need rõngavahed on kuidagi ära läinud, kuigi ma loksutasin ja vaatasin neid, aga No aga järgmine võistlus siis, mis see on Vitskettel või? Red Bullil käime ka? No ei tea nüüd, ei julge lubada, kas ma tulen. Äkki on vaja mootorit remontida, autot säästa ja raha kokku hoida ja nii edasi, et need show-üritused võib-olla siis peavad kannatama selle nimel, et sõita Eesti tiitlit ikkagi, kaitsta. Aga pange teie like, subscribe, kommenteerige, et vahest läheb nii, ega ei olegi midagi öelda siin. Tuleb enda tuhka pähe raputada ja teha ikkagi parem mootor. Olge tulid, tšau! Soe viin otse saunast. Hakkaks ju võib top 32 võtma, kui siuke vastu võtta. Ongi soe viin või? Soe viin või? Saunas.